האלט מיר דא דף פ ו עמוד ב' אויבן, המבייש את הערום. סאו איינער וואס פארשעמט א ערום. אקעי. איך האב נישט דיך געמיינט. יא? איינער וואס פארשעמט א נאקעטע מענטש. איינער וואס פארשעמט א נאקעטע מענטש. המבייש, אה, איז דאס די שאלה דא. המבייש את הסומא. מ'קען זאגן בדיעבד איך מסכים זיך זאגן סומא, עכט עכט איז די עכטע נקודות ווען מען ליינט משניות דארף מען זאגן סומא ווייל אין ארץ ישראל'דיגע נקודות פלעגט מען פראנאונסן די ווארט אנדערש. המבייש את הישן חייב. אקעי, סאו איינער, סאו וואס איז די איידיע דא? אז איינער מבייש א ערום אדער א סומא אדער א ישן איז חייב אפילו פשטות דער מענטש פילט נישט קיין סאך בושה, אבער וישן שבייש פטור, א ישן וואס האט פארשעמט א צווייטן איז פטור ווייל ער האט נישט קיין כוונה. נפל מן הגג והזיק ובייש חייב על הנזק ופטור על הבושת עד שאין מתכוון, ווייטער גייט צוזאמען מיט די הלכה אז ישן שבייש פטור אז בושת גייט לפי די כוונה פון די מבייש, איך דארף דיך וועלן פארשעמען. אז דו ביסט געווארן פארשעמט as a result פון עפעס וואס איך האב בכלל נישט געמיינט צו טון, אונז האבן געזען די גמרא אין די ערשטע פרק אז ס'מיינט אז איך מוז דיך נישט וועלן פארשעמען, meaning אויב איינער שניידט אפ א צווייטנס האנט, קען זיין ער וויל אים נישט פארשעמען, נאך אלץ חייב בושת ווייל מיט דעם האט ער אים פארשעמט, אבער אויב איינער האט יענעם בכלל נישט געמיינט גארנישט צו טון און יענער איז פארשעמט געווארן as a result, איז דאס, דאס הייסט נישט קיין בושת. און דאס איז אזוי ווי דער נפל מן הגג והזיק ובייש, איז דעמאלטס פטור אויף די בושות, איז נזק איז ער חייב ווייל אדם מועד לעולם, אבער בושות איז ער נאר חייב על כל פנים ווען דו האסט געוואלט יענעם עפעס וויי טון. זאגט די גמרא תנו רבנן, ביישו ערום חייב, אז איינער וואס האט פארשעמט איינער וואס איז ערום איז חייב, אבער ואינו דומה ביישו ערום לביישו לבוש, ס'איז זיכער א אנדערע פרייז, ווייל ווען איינער דרייט זיך ארום ערום איז ער שוין מבויש, סאו דעמאלטס איז די די בושות וואס דו האסט אים געמאכט איז סאך סאך קלענער. ביישו בבית המרחץ חייב, ואינו דומה ביישו בבית המרחץ לביישו בשוק. איז ס'סאונד, תוס' מדייק על כל פנים, אז מ'רעדט דא מען רעדט דא פון ביישו ערום איז אז ער האט אים פארשעמט אז ער האט אים נאקעט געמאכט. איז מ'וועט זען וואס תוס' פארדינט מיט דעם. אבער על כל פנים איז איז וועגן דעם שטעלסט צו די ביישו בבית המרחץ, קיצור מ'וועט זען וואס די גמרא טוט יעצט רעדן. דאס איז די אינו דומה. אמר מר, ביישו ערום חייב. די גמרא ערום בר בושת הוא, מ'קען דען פארשעמען עפעס א ערום? די שאלה איז יא, דו שפייסט אים אין פנים האסט אים פארשעמט. איז וועט דאך רש י זאגן אז ער שפייסט אים אין פנים, סוף כל סוף איינער וואס גייט ארום נאקעט, ער האט נישט קיין בושות, ער איז א מענטש וואס האט נישט בעצם קיין בושה. אקעי, מ'קען אזוי לערנען, לאמיר אזוי לערנען טאקע. אז אז איינער וואס איינער וואס גייט ארום נאקעט, איז אפילו ער שפייסט אים אין פנים, קענסט אים נישט פארשעמען, ווייל ער האט זיך ער האט זיך פארשעמט מער פון איינער וואס איז געווען פארשעמט. די גמרא אמר רב פפא מאי ערום, ערום מיינט נישט אז ער איז ערום אינגאנצן. ערום מיינט אזוי, דאתא זיקא כרכינהו למעניה, יא די עולם איז געגאנגען אין robes אין יענע צייטן, איז די ווינט געקומען, די ווינט האט אים ארויפגעבלאזן זיין robe, איז ביסטו געגאנגען, האסט אים ארויפגעשלעפט נאך אביסל, איז דעמאלטס איז אתא הוא דלנטפיה ביישיה, איז דעמאלטס איז ער שוין געווען ארעם, דאס האט אים געמאכט אביסל מער ארעם, איז דעמאלטס איז איז פשט אזוי, איז נישט א מענטש, איז נישט איז נישט א מענטש וואס גייט ארום נאקעט אין גאס, א מענטש גייט ארום נאקעט אין גאס טאקע נישט שייך צו פארשעמען, ווייל דער מענטש האט בעצם נישט קיין בושה, אבער איינער וואס, נישט יא, meaning נישט שייך אים צו פארשעמען אפילו אים שפייען אין פנים, ווייל ער איז בעצם א מזולזל'דיגער מענטש, אבער איינער וואס בעצם גייט אנגעטון אין גאס, נאר ער איז געווארן ארעם, און דו האסט אים מער פארשעמט, איז דעמאלטס ביסטו חייב. יא, אין הכי נמי, לויט די גמרא קומט אויס, אזוי ווי מ'האט יעצט געשמועסט, אז איינער וואס גייט ארום נאקעט אין גאס, נישט דא קיין בושה. זאגט די גמרא, בית המרחץ, בית המרחץ בר בושת הוא? לכאורה אין א בית המרחץ איז דאס, דאס איז די סיבה פארוואס עס איז נישט אזוי געשמאק, ווייל א בית המרחץ, איך פארשטיי, ס'איז שייך בושת אין א בית המרחץ, למשל אין מקווה, יא, ווען מ'גייט נאקעט אין מקווה, יעצט זאגסטו אז ס'איז נישט שייך קיין בושות און נישט שייך צו פארשעמען איינעם, שפייסט אים אין פנים אין פראנט פון די גאנצע עולם, ביסט נישט פארשעמט? פארוואס נישט? לכאורה יא. על כל פנים, אבער עס איז וועגן דעם איז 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 קען זיין איז תוס' זאגט אז ער מיינט די בית המרחץ אויך אז מען האט אים נאקעט געמאכט. פרעגט די גמרא, יא אזוי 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 מיין איך מיין אזוי לערנט תוס'. פרעגט די גמרא, דאס איז נישט שייך אין בית המרחץ, אמר רב פפא שביישו על גבי הנהר, איינער גייט אריבער די נהר און ממילא הייבט ער זיך אויף די קליידער, איז ער שוין בעצם נישט אין די מורא'דיגע מכובד'יגע state, און דו ביסט געקומען און האסט אים דעמאלטס, דאס איז פיין. בעי רב אבא בר ממל, ביישו ישן ומת. געוואלדיגע חקירה. וואס הייסט בית המרחץ? דאס מיינט א בית המרחץ, זענען נישט אינגאנצן אנגעטון. ווייל מענטשן שטייען דארט און נישט אנגעטון, ווייל מענטשן זענען דארט נישט אין זייער מערסטע אנגעטון state. יא וועגן מ'דארף אריבער גיין די נהר, מ'דארף וואשן זאכן אין די נהר, איז בקיצור זיי מ'איז נישט אינגאנצן אנגעטון. בעי רב אבא בר ממל, בית הישן ומת מאי, געווארן מורא'דיגע חקירה. שטייט אין די משנה אז איינער וואס פארשעמט א א א א א מענטש וואס שלאפט איז איז חייב. יא? איז די שאלה איז אזוי, פארוואס ביסטו חייב? ביסט חייב ווייל ער שעמט זיך אדער ביסט חייב ווייל דו האסט אים פארשעמט? הערסט די שאלה? ניין. okay. איז די שאלה איז איז פשט דו ביסט חייב ווייל דו האסט פארשעמט א מענטש? און whatever דאס מיינט, האסט פארשעמט א מענטש און און האסט מזלזל געווען אין אים, אדער אים אדער זיין משפחה whatever, איז דא געוויסע זאכן וואס דו ביסט מזלזל אין דעם מענטש, אדער האסט אים פארשעמט, meaning ווען ער גייט אויפשטיין גייט ער זיין פארשעמט. נפקא מינה איז אויב וואס איז אויב ער שטייט נישט אויף? ביסטו חייב צו צאלן פאר זיין יורשים בושת אדער ביסטו נישט חייב? בעי רב אבא בר ממל, בית הישן ומת מאי, מאי קא מיבעיא ליה, וואס איז די שאלה? אמר רבי זביר, דהכי קא מיבעיא ליה. פארוואס איז מען חייב? משום כיסופא הוא והא מית והא מית ליה ולית ליה כיסופא, ווייל דו האסט אים פארשעמט און דער מענטש גייט קיינמאל נישט ווערן פארשעמט, ווייל ער גייט קיינמאל נישט וויסן, או דלמא משום זילותא הוא, ווייל דו האסט מזלזל געווען אין אים, די תורה איז דיך מחייב אז דו ביסט מזלזל אין א איד דארפסטו צאלן, והא אוזיל ליה, למעשה האסטו מזלזל געווען אין אים, אפילו ער גייט קיינמאל נישט פארשעמט ווערן. וואס? כבוד המת, אבער קאנסעפט. ניין, נישטא קיין כבוד המת. ווען זאגסט כבוד המת איז אז ס'איז נישט, יא יא מסכים. תא שמע, ר' מאיר אומר, חרש וקטן, יש להם בושת. א חרש מיט א קטן האבן א בושת. שוטה אין לו בושת. שוטה איז נישטא קיין בושות, נישטא קיין גרעסערע בושה פון זיין א שוטה. meaning, ניין ס'איז בעצם א שוטה, איינע פון די גרויסע יסוד פון א שוטה איז, אז א שוטה בעצם האט נישט קיין בושה, האט נישט קיין limits, האט נישט קיין בושה, מזלזל אין זיך. זאגט מיר אי אמרת בשלמא משום זילותא, אז די סיבה איז משום זילותא, היינו דקתני קטן. אז פארשטיי איך וואס א קטן איז דא בושות, ווייל סוף כל סוף ביסט מזלזל אין די קטן. אבער אלא אי אמרת משום כיסופא ווייל מען פארשעמט קטן בר בושת, ער שעמט זיך, א קטן שעמט זיך נישט. אלא מאי משום זילותא, זאגט מיר אלא מאי משום זילותא, ביסטו פארענטפערט. meaning אזוי, דו ווילסט מאכן א חילוק אז דא א מענטש וואס שעמט זיך נישט, אבער מ'איז מזלזל אין אים, און זעסט אז מ'צאלט בושות, איז אויב אזוי איז א ישן אויך, זאגט מיר עס איז נישט אמת, ווייל אויב די נקודה איז נישט משום כיסופא, אויב די נקודה איז משום זילותא, א שוטה קענסטו אויך מזלזל זיין אין אים. מיט ערך נמי, ער אליין ווערט נישט פארשעמט ווייל ער האט נישט קיין בושה, אבער מ'קען מזלזל זיין אין אים. אלא מאי משום זילותא אפילו שוטה נמי, אמרי שוטה ניין. שוטה אין לך בושה גדולה מזו. א שוטה האט נישט גארנישט, ער איז מזלזל, ער איז פארשעמט, ער איז, ער האט נישט קיין שום בושה, ער האט נישט גארנישט, און ממילא אים קענסטו נישט מער מחלל זיין זיין כבוד, זיין כבוד איז מחולל ועומד, נאר, נאר. ער איז ערגער ווי א טויטע? ניין, ווי א מענטש וואס שלאפט. א מענטש וואס שלאפט איז א respectable מענטש, און דו האסט אים פארשעמט, האסט אים האסט אים געווארפן א איי ווען ער שלאפט. איז אפילו לאמיר זאגן ער גייט קיינמאל נישט אויפשטיין ער גייט נישט וויסן דערפון, האסט גענומען זיין כבוד וואס ער האט, האט א געוויסע prestige, און דו האסט אים מזלזל געווען אין דעם. עס גייט לויט זיין דעת, לויט זיין consciousness. עס גייט נישט לויט זיין conscious, עס גייט לויט יעדער איינער וואס קוקט. איז ער פונקט אזוי שטארק ווי די שוטה? okay. ניין, איך ווייס נישט, דו יעצט דרייסטו א קאפ. איינער וואס שלאפט, א מכובד'יגער מענטש, ער האט כבוד, די עולם respect אים. איך וויל נישט זאלסט הערן, דו ביסט א עקשן אויב נישט, איין מינוט, ניין יעצט רעגסטו מיך אויף. נאכאמאל, איך קוק עס אן לויט ווי דער מענטש'ס דעת, ניין, דאס איז איין צד, האסט זייער גוט מסביר, האסט זייער גוט מסביר געווען צד number one, יעצט לאמיר דן זיין צד number two, ס'דא שטאטס משוגענע, okay? טראכט פון שטאטס משוגענע. ער האט A נישט קיין בושה, און B ער האט נישט קיין שטום שום prestige. נישט נאר ער האט נישט קיין בושה ווען מען פארשעמט אים, ער האט נישט קיין שום כבוד, ער האט נישט קיין self respect, ער האט נישט קיין dignity. שטאטס משוגענע וואס גייט ארום און די גאנצע יעדער ווארפט אייער אויף אים א גאנצן טאג, ער האט נישט קיין dignity. איז אזא מענטש קענסט נישט אוועקנעמען זיין dignity. ער האט נישט. מה שאין כן א מענטש וואס איז מכובד און ער שלאפט, איז אין הכי נמי, ער ווייסט נישט אז ס'פארשעמט אים, ער זאל שטארבן, אבער האסט מחלל געווען, האסט violated זיין dignity. פארוואס? פארוואס? ער האט dignity, האסט מחלל געווען זיין dignity. לאמיר ברענגען עפעס אנדערש, ס'גייט אויף די גוטע מענטש. example. חיים וויל אז מ'זאל דאס טון, דאס איז his דינג. ער איז א מענטש וואס איז, איך רעד נישט קיין פריוואטע מענטש, אבער איינער וואס איז אזוי ווי אים, מענטשן וואס זענען גערעכט. okay. שאלה איז אויף די מענטש וואס טוט עס אדער אויף די receiving person? ניין, ס'איז ביידע אויף די receiving person. נא נא, ס'איז חל, it's because of the intent. דאס איז נישט קיין שום שאלה, די intent איז עס anyway, דאס איז נישט קיין שאלה. די שאלה די שאלה איז דא אזוי. ס'דא, לאמיר אוועקשטעלן צוויי צדדים. ס'דא צד number one איז אז ס'האט מיט די מענטש ווערן פארשעמט. Okay, יענע צד פארשטייט יעדער. יא, מענטש ווערט יא פארשעמט, מענטש ווערט נישט פארשעמט. וועגן דעם למשל אויב ער שטארבט, ער גייט, ווען ער שטייט אויף גייט ער למפרע ווערן פארשעמט, ווייל ער וועט זען אז ס'רינט אים אייער, ער וועט ווערן פארשעמט. מ'רעדט, דאס איז צד number one. צד number two איז אז ס'האט נישט מיט דעם. צד number two איז אז בושת איז מחייב ווייל דו האסט violated א מענטש'ס dignity. נישט אפילו די מענטש ווייסט נישט דערפון. ניין ניין ניין! ווייל יעדער אין בית מדרש קוקט אים אן ווי א חשוב'ע מענטש, ווי א נארמאלע מענטש, און מען זעט, קוק יעדער גייט אים אדורך און מען זעט ער האט אייער אזוי. אפילו קיינער גייט קיינמאל נישט גערעכט. דאס איז דער צד. אפילו ער שטייט קיינמאל נישט אויף, היות יעדער וואקט אדורך און מען זעט קוקט ער נישט. אבער די שוטה ווען ער איז אויף האט ער נישט קיין dignity, ער גייט נישט האבן מער dignity ווען ער. איך פרעג דיך א שאלה. ניין, ניין, שיער. איין מינוט, הער מיך אויס, הער מיך אויס, האלא. טראכט פון א גרויסע רבי וואס האט 10,000 חסידים, האלא. דער גרויסער רבי וואס האט 10,000 חסידים. און איך, און איך גיי, איך גיי דורכן גאס און איך ווארף אים אן די איי. די גאנצע שטאט גייט אדורך, ס'איז א לעג ולקלס. וואס איז די, וואס, זיי מסביר, וואס איז די, וואס איז די לעג ולקלס, וואס איז עס? נישט אויף די חסידים, אויף די מענטש. האסט דא גענומען א מענטש וואס איז בעצם א מכובד'יגער מענטש, בעצם איז ער מכובד, דאס איז די key, בעצם איז ער מכובד, דו האסט violated זיין כבוד. דאס איז די נקודה. איינער וואס האט נישט קיין כבוד בכלל, איז אין לך מזלזל גדול גדול מזה, ער האט נישט קיין כבוד. נישט דא וואס מזל, נישט דא וואס אוועקצונעמען פון אים. נישט דא קיין dignity, ער האט נישט קיין dignity. פיין. זאגט די גמרא, מכל מקום ניפשוט מינה דמשום זילותא היא, זאלסטו פושט זיין כאטש אז ס'איז משום זילותא, דאס איז די אנדערע צד, נישט פארשעמען, דאס איז די dignity נקודה, דאי משום כיסופא, ווייל אויב ס'איז אלס פארשעמען קומט מר כיסופא. איז ממילא די על כל פנים אין הכי נמי, איך האב נישט קיין איך האב נישט קיין קיין solution וואס מ'זאל דא טון ווען די מענטש שלאפט, אבער איז דאך פשוט אן די שאלה, ווייל למעשה א קטן האט נישט קיין בושה, א קטן האט נישט קיין בושה, און און אלא מאי די סיבה פארוואס מ'איז חייב איז ווייל דו האסט אים violated זיין dignity, זאגט די גמרא עס איז נישט אמת. כדאמר רב פפא, דמיכלם האי מיכלם, הכי נמי דמיכלם האי מיכלם. ס'מיינט, סוף כל סוף א קטן, ווען מ'פארשעמט אים, ס'איז דא א געוויסע עידזש פון א קטן וואס מ'פארשעמט אים האט ער בושות, יא נעכטן יעדער איינער געזען דא, דער וואס איז געווען דא, יא, שלומי האט נישט גע, שלומי וואס געדארפט, יא, איז, איז, יא, איז, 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 איז א קטן, איז א קטן קען נאכאמאל די אמת איז ווי שלומי ווערט nasty ווייסט יעדער איינער אז ס'איז ער שולדיג דא, דא איז ער טאקע שולדיג. Okay על כל פנים איז איז א קטן ווען ער ווען ווען מ'פארשעמט אים ווערט ער פארשעמט איז דא אויכעט, ס'איז נישט אמת א קטן האט יא בושה. פיין. און איך מיין אין הכי נמי ס'מסתם ווענדט זיך אין די ages און די זאכן. פיין. ווייטער. רב פפא, רב פפא הכי קמיבעיא ליה. יא? אז וואס? משום כיסופא דידיה והא מיית ליה און ער איז געשטארבן, או דילמא משום אה, זאגט די גמרא ניין. סאו האט מען געטראפן א אנדערע איבעיא. איז איז דאס די וואס די איבעיא? משום כיסופא יעדע מאל בושות איז משום כיסופא דידיה והא מיית ליה, או דילמא משום בושת משפחה. אה, ס'איז א אנדערע שאלה. דאס דאס געבט אסאך צו פארשטיין by the way, מיט די שלאפעדיגע מענטש מיט די שוטה'דיגע מענטש. יעדע, מ'קען פונקט אזוי. ניין, if you looking כלפי די משפחה. ניין, ניין, גיי נישט, ניין, ס'איז פונקט אז פריער האט מען אויך גוט געקענט פארשטיין, איך ווייס נישט וואס דו האסט דא. איז בושת משפחה, וואס איז בושת משפחה? למעשה דא די משפחה איז כבוד. און אה, איז דאס די שאלה, וועגן דעם מ'פארשעמט א מענטש איז משפחה האט בושות. הער אויף דו, איך בין איך וויל נישט מסכים מיט דיך. זאגט די גמרא, איז אוי דעם שבויס משפחה. תא שמע, חרש וקטן יש לו בושות. חרש וקטן יש לו בושות שוטה אין לו בושות. אי אמרי בשלמא משום בושת משום בושת משפחה. איך געשלאפן צופיל נעכטן נאכט. פיין. אי אמרי בשלמא משום בושת משפחה היינו דקתני קטן. פארוואס? ווייל א קטן סוף כל סוף איז איז. איז איז נישט דא קיין בושה פון די מענטש אליין, עס קען זיין ס'דא אנדערע בושה, בושה פון די מענטש אליין איז נישט דא. אלא אי אמרת משום כיסופא דידיה קטן בר בושת הוא, א קטן האט בושות? מ'גייט באלד צוקומען, דאס איז די original פלאץ ווי ר' פפא האט געזאגט זיין תירוץ. איז איז א קטן האט דאך נישט קיין בושה, מוז זיין אז די סיבה פון בושה אייביג איז אלס בושת משפחה. אלא מאי זאגט מיר בושת משפחה אפילו שוטה נמי, ביי אים על כל פנים אפילו דער מענטש האט נישט קיין dignity די משפחה שעמט זיך מיט אים זאגט די גמרא ניין שוטה אין לך בושה גדולה מזו, מען שעמט זיך שוין נישט ווען דו פארשעמסט א שוטה, די משפחה נעבעך ליידט פון אים אזעלכע בזיונות, פון די עצם עובדה אז ער איז א שוטה, אז דאס אז דו האסט יעצט געווארפן א איי אויף אים, האט גארנישט צוגעלייגט, דאס איז זיין לעבן, איז יעצט איז נישט דא קיין, אפילו דו לערנסט דא בושת משפחה, איז נאכאלץ א שוטה נישט דא קיין בושת משפחה, ווייל דאס איז די life story פון דעם מענטש. זאגט די גמרא מקום אמר נישט מפני בושת משפחה דאי משום כיסופא קטן בר כיסופא, יא, meaning על כל פנים זאלסטו לערנען פון דעם, אין הכי נמי דו קענסט נישט לערנען קיין דין אין general הלכות בושת, אבער דא למעשה קענסטו אוועקשטעלן, meaning קענסט נישט ארויסלערנען די מעשה וועגן די מענטש וואס שלאפט איין, אבער דו קענסט זען אז דער ברייתא האלט אז די סיבה איז בושת משפחה, ווייל אויב נישט וואלט א קטן געווען פטור אינגאנצן. זאגט די גמרא אמר רב פפא, אין א קטן האט יא בושות, אין דמיכלם אין מיכלם, און און א קטן ווערט פארשעמט, און פון דעם האט מען געלערנט פריער און פון דעם האט מען געלערנט נעכטן, אז ס'דא א קאנצעפט פון א קטן וואס האט בושה, און אויב א קטן האט בושה, קענסטו נאך אלץ לערנען אז די סיבה פון בושה איז אייביג די חיוב, איז נישט אלץ בושת משפחה, איז נישט אלץ זילותא, ס'איז אלץ כיסופא, סאו האסט דאך פארשעמט א מענטש, און ממילא אויב דו האסט פארשעמט איינער און ער איז און ער קיינמאל נישט אויפגעשטאנען ווען ער שלאפט, איז ביסטו פטור. יא, איז ווייטער אונז האמיר אונזער איבעיא, אונז ווייסן מיר נאכנישט. והתניא ברענגט רב פפא א ברייתא, רבי אומר, חרש יש לו בושת, א חרש האט בושה, שוטה אין לו בושת, קטן, פעמים יש לו פעמים יש לו פעמים אין לו, הא דמיכלם הא מיכלם הא דמיכלם לא מיכלם, איז זעסטו דאס גופא אז אז פארקערט זעסט לכאורה פון דא א ראיה אז ס'איז משום כיסופא. מורא'דיג. איז למעשה איז אונז געבליבן לכאורה אז בושה משום כיסופא. ווייל אויב בושה וואלט געווען משום פגם משפחה אדער בושה וואלט געווען משום זילותא וואלט א קטן אייביג געדארפט זיין חייב. איז זעסטו פון די פון די ברייתא פון רבי זעסטו אז די חיוב פון בושת איז אז ס'גייט ווייל דו האסט פארשעמט א מענטש. meaning אז נישט ווייל דו האסט פארשעמט א מענטש, ווייל דער מענטש איז פארשעמט געווארן. דאס אז א מענטש איז פארשעמט געווארן וועגן דיך, למעשה וועט ארויסקומען די מסקנא פון דעם, אויב איינער האט פארשעמט איינעם ווען ער איז געשלאפן און נישט אויפגעשטאנען, ביסטו פטור. ווייל קיינער איז קיינמאל נישט פארשעמט געווארן. די משפחה? די משפחה, קען זיין די, הער אויף מיט די, הער אויף, דאס, זאל שוין צוריקשטעלן. איז אייריק ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט. ערשט די. עס איז קיינמאל נישט פארשעמט געווארן ווייל ער שלאפט, דער שוטה איז אויך קיינמאל נישט פארשעמט ווייל ער האט נישט די capacity צו פארשטיין וואס ס'גייט פאר. ביסטו זיך חייב ווייל ער שלאפט נישט, דאס איז די ווארט, that's exactly what I was trying to say. Okay, איך וויל נישט ווייטער דן זיין מיט וואס דו זאגסט, אבער איך וויל דיר זאגן איין זאך, איך וויל דיר זאגן איין זאך, לאמיר זאגן ס'איז דא א מענטש וואס א גאנצע טאג ער קומט ארויס פון די הויז ער ווארפט אויף זיך אייער אזוי און ס'רינט פון אים, דו ווארפסט אים א איי, ביסט חייב? האסט עפעס געטון? ניין. פארוואס נישט? איין מינוט, פארוואס נישט? נאכאמאל, you're talking about a very particular case. איך רעד פון, איך רעד טאקע, איך רעד פון א particular case. איך רעד פון א particular case, רעד צו מיך אין דער case. איינער וואס יעדן טאג ווארפט אויף זיך אייער, און דו האסט געווארפן אויף אים א איי. so היות די מציאות פון די case איז אזוי ווי דו האסט געזאגט, איז ממילא צו כאילו דו ביסט געזאגט. א שוטה איז ב א שוטה לעבט יעדן טאג יעדע מינוט אין די most מזולזל'דיגע state possible, ער האט zero dignity, האט zero respect. נו, ער האט dignity, ער האט נישט dignity, איך ווייס נישט דו ווילסט. איך פרעג דיך וועגן dignity. ס'האט נישט מיט פארשטיין. דא האסטו violated א מענטש'ס dignity, דא האסטו נישט violated א מענטש'ס dignity. Dignity איז כלפי אנדערע מענטשן, ס'האט נישט נאר מיט די מענטש אליין. I'm not talking about his family, I'm not talking about his family. ס'איז נישט חסידים, ס'איז מענטשן אויפן גאס. נאכאמאל, בושות האט אייביג צוטון מיט אנדערע מענטשן, דו קענסט פארשעמען א מענטש אין א צוגעמאכטע צימער, right? דו קענסט פארשעמען א מענטש אין א צוגעמאכטע צימער? לכאורה נישט. ס'איז קיינער נישט דא דארט. ס'איז אייביג כלפי אנדערע מענטשן. נאכאמאל, ס'איז כלפי אנדערע מענטשן וואס דער יחיד sees himself וואס אנדערע מענטשן טראכטן פון אים, אין הכי נמי, וואס דער שוטה מיט די חברה וואס שלאפט איז א אנדערע. איך בין נישט מסכים מיט דיך. פיין גיי מיר ווייטער. די גמרא איז מסכים. די גמרא איז נישט. ניין. אז דער מענטש וואס שלאפט און דער שוטה איז די זעלבע זאך. That's all. דאס איז ווייל אונז לערן מיר אפ בושות צו מיינען עפעס אנדערש. נאכאמאל, ווייל די גמרא לערנט אפ די אנדערע צד למסקנא, נישט. די מסקנא. די מסקנא פון די גמרא איז אז בושת האט נישט מיט ווייעלעיטינג א מענטש'ס דיגניטי, ס'האט נישט מיט פגם משפחה, ס'האט מיט איין זאך, א מענטש איז געווארן פארשעמט וועגן דיך. דעטס איט. גיימער ווייטער. המבייש את הסומא איז חייב, און א סומא וואס האט מבייש געווען א אנדערע איז אויכעט חייב. יא, א סומא איז סיי, ביידע וועגן איז חייב. זאגט גמרא מתניתין דלא כרבי יהודה דתניא רבי יהודה אומר סומא אין לו בושת. א סומא איז נישט מחיוב ווען ער מבייש א צווייטן. אין אונזער משנה זעהט מען אז ישן שבייש איז פטור אבער יעדער איינער אנדערש איז חייב. זעהסטו אז אונזער משנה איז נישט ווי רבי יהודה ווייל רבי יהודה האלט אז א בלינדע מענטש איז נישט חייב ווען ער פארשעמט א אנדערע מענטש. כך היה רבי יהודה פוטר די סומא מחייבי גליות ומחייבי מלקות ומחייבי מיתת בית דין. א סומא איז פטור סיי פון גלות אויב ער הרג'ט א מענטש בשוגג, סיי פון מיתת בית דין אויב ער הרג'ט איינעם במזיד, און סיי פון מלקות אויב ער טוט א עבירה. מאי טעמא דרבי יהודה? גמר עיניך עיניך מעדים זוממין, מה התם סומא לא, אף הכא סומא לא. אה, זוי ווי עדים זוממין קענען נישט זיין, שטייט עיניך עיניך, לא תחוס עיניך, איז שטייט, אזוי ווי ס'שטייט עיניך ביי בושת, ביי בושת שטייט עיניך, לא תחוס עיניך, ביי עדים זוממין שטייט אויך עיניך, אזוי ווי עדים זוממין קען נישט זיין קיין בלינדע מענטשן פארוואס? ווייל קען נישט זען, איז אויך איז אויך ביי בושת איז נישט דא קיין אפילו ער פארשעמט, אויב ער פארשעמט איז נישט דא קיין בושת. מחייבי גלות דתניא בלא ראות, פרט לסומא, מ'זאגט אז מ'פארשעמט אז ער האט געהארגעט איינעם ווייל ער האט אים נישט געזען. אבער בלא ראות איז פרט לסומא וואס זעט קיינמאל נישט. דברי רבי יהודה ר' מאיר אומר לרבות את הסומא. אז א סומא בלא ראות איז איינער וואס זעט נישט. איז פארקערט ער לערנט לרבות א מחלוקת. מאי טעמא דרבי יהודה אמר לך ואשר את רעהו ביער. יא, שטייט אין די מעשה פון איינער וואס הרג'ט איינעם בשוגג. ער קומט און מיט זיין חבר אין די וואלד אריין לחטוב עצים צו האקן האלץ, איז וואס אפילו א סומא, יעדער איינער וואס גייט מיט זיין חבר, כתב רחמנא בלא ראות למעוטי, שטייט בלא ראות ממעט צו זיין, ור' מאיר כתב רחמנא בלא ראות למעוטי, וכתב רחמנא שטייט שפעטער בבלי דעת למעוטי, דא צוויי מיעוטים אז עס קומט ממעט זיין בלינדע מענטשן, אבל מיעוט אחר מיעוט והמיעוט אחר מיעוט אלא לרבות. די כלל איז מ'דארף צופיל מאל זאגן ניין מיינט עס עכט יא. און ממילא איז אויב דא דא צוויי מיעוטים סיי בלא ראות און סיי בלי דעת, איז קומט עס מרבה זיין א סומא, רבי יהודה בלי דעת קומט ממעט זיין פרט למתכוון הוא דאתא. מען דארף דאך זאגן אז ער מיינט דאך נישט ער וויל עס נישט טון און ממילא איז נישט קיין מיעוט, ס'איז נישט נאך א מיעוט, ס'איז לגופו של ענין. על כל פנים דא האט מען געזען אז סיי בושה איז א סומא פטור ווייל א גזירה שווה ועדים זוממין, און חייב גלות איז ער פטור ווייל מ'לערנט עס ארויס פון בלי ראות, לויט רבי יהודה, וואס איז מלקות, רשע רשע מחייב מיתת בית דין. סארי, מיתת בית דין רוצח רוצח מחייבי גלות, ביי ביידע שטייט רוצח, און חייבי מלקות רשע רשע מחייבי מיתת בית דין. איז מ'לערנט יעדע זאך ארויס פון די אנדערע זאך איז א chain, איז איך לערן ארויס מלקות פון מיתת בית דין, מיתת בית דין פון גלות, גלות איז דא א מיעוט, בלא ראות, און און אין בושות לערן איך ארויס עיניך עיניך פון עדים זוממין. תניא אידך, רבי יהודה אומר סומא אין לו בושת. א בלינדע א בלינדע מענטש איז פטור פון בושות, וכן היה רבי יהודה פוטר מכל דינים שבתורה, רבי יהודה פטר'ט אים פון אלע דינים חושן משפט איז ער פטור. קען אים נישט נעמען אין דין תורה. מאי טעמא דרבי יהודה אמר קרא, ושפטו העדה בין המכה ובין גואל הדם, על המשפטים האלה. אז עס שטייט אז איינער וואס לויפט אין גלות איז מען נעמט אים ארויס און מען איז אים דן אין בית דין, און מען איז אים דן אין בית דין, און דארט שטייט על כל המשפטים האלה, שטעלט מען צו די דין פון גואל הדם צו משפטים, כל שישנו במכה ובגואל הדם ישנו במשפטים, כל שאינו במכה ובגואל הדם אינו במשפטים. און היות רבי יהודה האט established אז ער איז פטור סיי פון מכה במזיד, און סיי, יא, סיי דהיינו, ער איז חייב רוצח רוצח, און סיי פון גואל הדם, ווייל ס'איז דא א מיעוט פון בלא ראות, און ממילא איז ער אויך פטור פון אלע משפטים. תניא אידך רבי יהודה אומר, סומא אין לו בושת, וכן רבי יהודה אומר, פוטר מכל מצוות האמורות בתורה, איז פטור פון די גאנצע תורה. אה, אמר רבי ששת בריה דרב יהודה, מאי טעמא דרבי יהודה, אמר קרא, ואלה המצוות החוקים והמשפטים, כל שישנם במשפטים ישנם במצוות וחוקים, וכל שאינם במשפטים אינם במצוות וחוקים. איז דא א chain דא. ער איז פטור פון משפטים ווייל ער איז פטור פון גואל הדם. בקיצור אלעס גייט איינס צום צווייטן. חזקי ווארף מיר די tissues please. איז, שכוח. איז איז א סומא איז פטור מכל מצוות האמורות בתורה. פיין. איז רבי יוסף איז געווען א פאר אמוראים וואס אונז ווייסן מיר זענען געווען בלינד. איינער פון זיי איז רבי יוסף, רבי ששת מיין איך איז אויך געווען בלינד. איך הער נישט. איך ווייס נישט. איך ווייס אז רבי יוסי און רבי ששת זענען ביידע געווען. וואס? פארוואס? ווען איז ער געווארן בלינד? די גמרא זאגט רבי ששת פלעגט פאר פרנסה פלעגט ער שלעפן האלץ. כ'דענק עפעס א גמרא וועגן דעם, כ'דענק נישט. על כל פנים איז איז אמר רבי יוסי מריש הוה אמינא, אמאל פלעג איך זאגן מאן דאמר הלכה כרבי יהודה דאמר סומא פטור מן המצוות קא עבידנא יומא טעמא דרבנן. אז איינער האט מיך אמאל געזאגט אז די הלכה איז ווי רבי יהודה אז א סומא איז פטור מן המצוות וואלט איך געמאכט א גרויסע סעודה מאי טעמא דלא מפקידנא וקא עבדינן וקא עבדינן מצוות ווייל איך בין נישט מחיוב און איך טו עס anyways איך באקום עקסטרע קרעדיט ווייל ווייל עס נעמט צייט. ווארט, יא, מיין איך אזוי, אנהייב מריש, פאר איך האב געוואוסט דאס, און נאך נישט געזאגט וואס. און אמאל פלעג איך זאגן, אז איינער וואס גייט מיך זאגן די הלכה ווי רבי יהודה איז פטור, באקום איך עקסטרע קרעדיט, א מחיה. זאגט ער, אבער השתא דשמעת להו דרבי חנינא דאמר רבי חנינא גדול המצווה ועושה ממי שאינו מצווה ועושה, איז מיר פארקערט, מאן דאמר לי אין הלכה כרבי יהודה עבידנא יומא טעמא דרבנן, מאי טעמא דמפקדינן אית לי אגרא טפי, אז יעצט אז איך בין מחיוב באקום איך מער שכר, און ממילא קען איך באשטיין אז די הלכה זאל נישט זיין ווי רבי יהודה. זאגט די הייליגע משנה זה חמור באדם מבשור, דאס איז מער חמור די דין פון א אדם ווי א שור, שאדם משלם נזק צער ריפוי שבת בושת און משלם דמי ולדות, אויב ער הרג'ט אויב ער שטויסט א אישה הרה און ס'שטארבן די קינדער דארף ער צאלן פאר די מאן די דמי ולדות, ושור אינו משלם אלא נזק כי פטור מדמי ולדות. המכה את אביו ואמו ולא עשה בהם חבורה, מ'האט שוין געזען נעכטן, די גמרא געברענגט די משנה, איינער וואס שלאגט זיין טאטע און מאמע און האט נישט געמאכט אין זיי קיין חבורה, ווייל אויב מאכט ער זיי א חבורה וועט מען זען שפעטער אין די משנה, וחובל בחבירו ביום הכיפורים, און ער איז חובל בחבירו ביום הכיפורים, וואס דעמאלטס יום הכיפורים איז מען נישט חייב מיתה אויף א חבלה, איז חייב בכולן, איז ער חייב נזק צער ריפוי שבת בושת. החובל בעבד עברי חייב בכולן, חוץ מן השבת, בזמן שהוא שלו. אויב ס'איז זיין אייגענע עבד עברי דארף ער נישט צאלן קיין שבת, אויב ס'איז א צווייטנס עבד עברי דארף ער צאלן ארבעה דברים דארף ער צאלן פאר די עבד, און די שבת דארף ער צאלן פאר די אדון לכאורה. החובל בעבד כנעני של אחרים חייב בכולם, רבי יהודה אומר אין עבדים בושת. חרש שוטה וקטן פגיעתם רעה. חרש שוטה וקטן איז נישט גוט אריינצובאמפן אין זיי, ווייל דו ביסט אייביג אויף א disadvantage. פארוואס? ווייל חובל בהן איז חייב. איינער וואס איז חובל אין א חרש שוטה וקטן דארף צאלן. הם שחבלו באחרים פטורים ווייל זיי זענען קטנים, זענען נישט responsible פאר זייערע אייגענע פאר זייערע actions. העבד והאשה פגיעתם רעה אויכעט. ביז ווען איז ער א קטן? בר מצוה? יא. העבד והאשה פגיעתם רעה, החובל בהם חייב, והם שחבלו באחרים פטורים. פארוואס? ווייל זיי האבן נישט קיין געלט, און ממילא זיי האבן נישט פון וואס צו צאלן. זיי האבן נישט קיין געלט, און ממילא זענען זיי פטור. אבל משלמין לאחר זמן. אבער meaning די פטור איז נישט ווייל זיי זענען בעצם נישט חייב, זיי זענען חייב נאר זיי קענען נישט צאלן, און וועגן דעם אויב נתגרשה האשה נשתחרר העבד איז חייבין לשלם, דארפן זיי צאלן. פיין. המכה אביו ואמו ועשה בם חבורה איז חייב מיתה. און וועגן דעם איז ער פטור ווייל קם ליה בדרבה מיניה. החובל בחבירו בשבת איז א חבלה איז אויך א מלאכה איינע פון די ל"ט מלאכות עט אויסקומען עט מאכן א מלאכה הייסט עס א מלאכה איז החובל בחבירו בשבת פטור מכולם מפני שנידון בנפשו והחובל בעבד כנעני שלו איז אויך פטור מכולם ווייל ס'איז זיין אייגענע property. זאגט די הייליגע גמרא בעא מיניה רבי אלעזר מרב החובל בבת קטנה של אחרים, יעצט מ'דארף דא פארשטיין די הלכה איז אז א קטנה א קטנה איז וואס איז די מעשה פון א קטנה? א קטנה איר מעשה ידיים, נישט נאר איר מעשה ידיים, א קטנה בעצם אין many ways באלאנגט פאר די טאטע, די טאטע קען איר פארקויפן, די טאטע קען איר מקדש זיין צו א צווייטן, און אויב זי ארבעט גייט די געלט צו אים, איך מיין פאר איר נדרים, ער own ט איר אין many ways. איז וועגן דעם די שאלה איז אזוי, וואס איז אויב איינער מזיק א קטנה, צו ווי גייט די געלט? דאס איז די שאלה פון רב אלעזר. בעא מיניה רב אלעזר מרב החובל בבת קטנה של אחרים, חבלה למי? מי אמרינן, כיוון דאקני ליה רחמנא שבח נעורים לאב, היות די תורה געבט אלע געלט וואס איז דא דא צו באקומען ווען זי איז ווען זי איז א קליינע מיידל, גייט צו די טאטע חבלה נמי דאבוה הוי. מאי טעמא, סוף כל סוף דהא אפחתא מכספא. למעשה דו האסט יעצט devalued מיין טאכטער, איך האב געקענט פארקויפן מיין טאכטער אלס א שפחה, דו האסט איר devalued, איז ווער פארלירט דא די value? איך. או דלמא ניין, שבח נעורים הוא דאקני ליה רחמנא, פארוואס געבט די תורה די שבח נעורים? דאי בעי למימסר ליה למוכי שחין מצי מסר. ווייל די תורה סוף כל סוף די תורה די אויב איך וויל מיין איך אזוי דו האסט פארשעמט מיין טאכטער. דארפסטו צאלן ווייל אויב איך וויל קען איך איר פארשעמען און איך וועל מאכן די געלט basically. אויב איך וויל, היות איך האב א רעכט איר מקדש צו זיין איך קען איר אפילו מקדש זיין צו א מוכה שחין, איז וועגן דעם איז whatever דו האסט איר devalued און whatever דו האסט איר אראפגעברענגט איז איז קומסטו מיך. אבער חבלה סוף כל סוף ווי קומט אריין חבלה דא? חבלה אי מיחבל בה לא מצי חביל לא קני ליה רחמנא. א חבלה איז א האסט נישט קיין רעכט צו שלאגן דיין טאכטער, האסט נישט קיין רעכט צו מזיק זיין דיין טאכטער, איז ממילא און ממילא איז דאס באלאנגט פאר די טאכטער אליינס, ס'איז נישט פשט ס'איז נישט איינע פון די רעכטן וואס די תורה האט דיך געגעבן. ווען דו האסט א רעכט צו מקדש זיין דיין דיין טאכטער צו א מוכה שחין, איז אין א certain sense האסטו א רעכט צו איר סיי devalue ען אין many ways, און סיי איר פארשעמען, נישט directly, indirectly, און ממילא אויב דו האסט עס געטון דארפסטו מיך compensate ן ווייל דאס איז מיין רעכט, אבער א חבלה קיינמאל נישט דיין רעכט. אמר ליה לא זכתה תורה לאביה לשבח נעורים בלבד, די די נזקין דארף מען געבן פאר די פאר די מיידל אליין נישט פאר די טאטע. איתיביה החובל בעבד עברי חייב ב. יא, דאס איז א monetary רעכט. גערעכט, אבער דאס איז א by-product. ס'איז א by-product, ס'איז נישט, ס'איז נישט א רעכט וואס דו האסט. איתיביה החובל בעבד עברי חייב בכולם, חוץ מן השבת. איינער וואס שטייט אין אונזער משנה אז איינער איז חובל בעבד עברי איז חייב בכולם חוץ מן השבת בזמן שהוא שלו. נישט דאס, א ברייתא, ס'איז נישט אונזער משנה. אז שבת דארפסטו נישט צאלן אויב ס'איז דיין אויב ס'איז דיין אייגענע עבד דארפסטו נישט צאלן קיין שבת. פארוואס? ווייל ער ארבעט פאר דיך. אמר אביי, אה, איז וואס זעט מען פון דעם? וואס זעסטו פון דעם? אז לכאורה אז אז לכאורה די לכאורה פון דא זעסטו אז די טאטע דארף נישט צאלן, אזוי ווי זיין אזוי ווי א עבד עברי ארבעט פאר דיך דארפסטו נישט צאלן קיין שבת, איז אזוי אויך א טאכטער וואס ארבעט פאר דיך, יא א טאכטער האסטו א רעכט צו שיקן גיין ארבעטן און whenever זי ארבעט גייט די געלט צו דיך דארפסטו אויך נישט צאלן קיין שבת, אויב דו צאלסט קיין שבת דארפסט נישט צאלן אלע חמשה דברים לכאורה דארפסטו איר נישט צאלן, יא דאס איז די אין די אין די step על כל פנים. איך ברענג דיך א ברייתא וואס דו זעסט אז עבד עברי דארף נישט צאלן קיין שבת. איז אויב עבד עברי צאלט נישט קיין שבת, איז דיין טאכטער דארפסטו זען אויך נישט צאלן קיין שבת, ווייל איר מעשה ידיים באלאנגט פאר דיך. שטימט דערווייל? וואס פארשטייסטו נישט? וואס? ווי? ניין, רב האט אים יעצט געזאגט. רב זאגט אז לא זכתה תורה לאביה לשבח נעורים בלבד, און ממילא דארפסטו יא צאלן חמשה דברים, אויב דארף מען צאלן חמשה דברים. די father himself, וואס? וואס איז א נפקא מינה? אין הכי נמי, אבער וואס איז א נפקא מינה? ניין. ער וואלט דיר געדארפט צאלן. און פאר וועם? נאכאמאל. אויב איך שלאג איינעמס אויב איך שלאג איינעמס עבד עברי, דארף איך צאלן שבת פאר די boss, נישט פאר די עבד. יעצט לאמיר אנקוקן יעדע טאכטער ווי איר טאטע איז עבד עברי. ווייל איר פ ניין ווייל זי ארבעט פאר אים. זי ארבעט פאר אים. right? שטימט? זי ארבעט פאר איר טאטע? אזוי איז די הלכה. די הלכה איז די מעשה ידיים גייט צו איר טאטע. קומט אויס אז אז שבת שבת אויב איז אויב איינער שלאגט מיין טאכטער גייט די שבת צו מיך. אויב די שבת גייט צו מיך גייט אלעס צו מיך. אין הכי נמי, דאס איז די גמרא ענטפערט. אמר אביי, מודה רבה שבת מעשה ידיה, עד שעת בגרות דאבי אהבה. אין הכי נמי, רבה איז נישט קיין קשיא, שבת גייט טאקע צו די טאטע, די אנדערע ארבעה דברים גייט צו די טאכטער. וואס זאגסטו? ניין, איז די חבלה ווייל וואלט זי ווייטער באקומען שבת, נאכאמאל, ס'איז נישט שבת גייט ער דארף נישט צאלן, זי זי ארבעט. He doesn't get a free pass, it's his loss. איתיביה, החובל בבנו גדול. פיין, איז ברייתא number one, מען דארף דאס גוט געדענקן, ברייתא number one האלט אז אז א ביי עבד עברי, א מינוט, ניין, מען האלט נאכנישט ביי ברייתא number one, דאס גייט זיין באלד. איתיביה, החובל בבנו גדול, דאס איז ברייתא number one. החובל בבנו גדול, איינער וואס שלאגט, ביז יעצט האט מען נישט געזען איינער שלאגט זיין אייגענע קינדער, יעצט גיימער זען, ביז יעצט האט מען גערעדט פון שלאגן יענעמ'ס קינד, יענעמ'ס טאכטער, יענעמ'ס זון. איז החובל בבנו גדול, יתן לו מיד, דארף ער אים געבן געלט. ובנו קטן יעשה לו סגולה, דארף ער אים געבן עפעס א investment וואס וועט זיך האלטן און ס'וועט מאכן געלט, whatever די גמרא וועט באלד זאגן וואס ס'איז. ס'מיינט ער דארף אריינלייגן געלט אין א trust. החובל בבתו קטנה, איינער וואס שלאגט א טאכטער א קטנה, פטור. איז בנו קטן דארף מען צאלן, איז טאכטער איז מען פטור, ולא עוד אלא אחרים חבלה באחים וליתן לאביה. אה, זעסטו דא ממש נישט ווי רב, ווייל זעסט אז א חבלה דארף מען יא צאלן פאר די טאטע, זאגט גמרא הכי נמי בשבת, נעמט מען אויך שבת. וואס? ניין, מעשה ידו פון א בנו קטן ניין, די טאטע האט נישט קיין רעכט צו זאגן פאר זיין זון צו גיין ארבעטן פאר אים. ס'איז נישט אזוי אינטערסאנט. ס'איז נישט אזוי אינטערסאנט. ווייל סוף כל סוף א טאטע, אזוי ווי איך האב פריער געזאגט, ער own ט זיין טאכטער. א טאכטער, א קטן, ער קען איר פארקויפן, ער קען איר מקדש זיין. יא. בבנו גדול יתן לו מיד. אזוי געשטאנען אין די ברייתא. Absolutely נישט. זאגט די גמרא אזוי, ובבנו גדול יתן לו מיד, ורמינהי. ורמינהי, וואס? אויב דער וואס גייט אנהייבן נאכאמאל, דער וואס גייט נאכאמאל אנהייבן גיין אויף ponies מיט אייזלען מיט מיט whatever און אויפהערן נוצן phones, זיי קענען זיי קענען פארקויפן זייערע טעכטער. ס'גייט זיין דערנאך. גערעכט, אבער די קאנטשען מענטשן האבן זיך געטוישט. ובנו גדול יתן לו מיד. וואס איז געשטאנען אין די ברייתא? א בנו גדול דארף מען געבן, איינער האט מזיק געווען זיין זון דארף ער אים דארף ער אים צאלן. פרעגט די גמרא ורמינהי החובל בבניו ובנותיו של אחרים. איינער וואס שלאגט אנדערע מענטשנ'ס קינדער, גדולים יתן להם מיד קטנים יעשה להם סגולה. Okay? Fine. בניו ובנותיו שלו פטור. Across the board. גדולים, קטנים, אלעס across the board פטור. האסט א סתירה אין די צוויי ברייתות. איין ברייתא זאגט אז דיינע קינדער דארפסטו צאלן, על כל פנים די גדולים, די קטנים דארפסטו לייגן א trust. און די און די און די און די ברייתא זאגט אז מ'איז פטור אינגאנצן. גמרא לא קשיא כאן כשסמוכים על שולחנו כאן שאין סמוכים על שולחנו. אויב זיי וואוינען אינדערהיים סמוכים על שולחנו, אזוי ווי היינט האסטו א זיבעצן יעריגער בחור וואס איז סמוך על שולחנך, איז דעמאלט איז ער נישט קיין פריוואטער מענטש, דארף מען אים נישט צאלן. איז רשי לערנט עס אלץ אלס שבת, דאס איז די אמת. אז סמוכים על שולחנו גייט אויך, אויב זיי ארבעטן איז לכאורה דא א הסכם אז איך האלט דיך אויס אבער אויב דו ארבעטסט גייט עס צו מיר. איז דעמאלט שבת איז ווייטער, מ'קען רעדן אז מ'רעדט נאר פון שבת, און כ'מיין רשי זאגט אז מ'רעדט נאר פון שבת, ס'איז מחלוקת רשי און תוס' דא. איז די פריערדיגע ברייתא וואס שטייט ביי א קטן איז יעשה לו סגולה רעדט מען אויך ווען ס'איז נישט סמוך על שולחנו. כ'הער נישט. די ערשטע ברייתא וואס שטייט דארטן אז א קטן איז יעשה לו סגולה רעדט מען אויך א קטן וואס איז נישט קיין סמוך על שולחנו. די פריערדיגע ברייתא וואס זאגט אז וואס? אז א קטן. יעשה לו סגולה. איז נישט על שולחן אביו, איינער איז נישט סמוך על שולחן אביו, יא. איינער איז סמוך על שולחן אביו איז די גאנצע היזק, לאמיר רעדן, לאמיר זאגן די גאנצע היזק באלאנגט פאר, באלאנגט פאר די טאטע, ווייל סמוך על שולחנו, און וועגן דעם איז דא, פיין, זאגט די גמרא אזוי, במאי אוקימתא, לקמייתא, די ערשטע ברייתא, וואס זאגט אז מען דארף צאלן פאר די בנו גדול און מען דארף לייגן א trust אויף די בנו קטן, באין סמוכים על שולחנו, אי הכי אימא סיפא פון יענע ערשטע וואס שטייט דארט אז החובל בבתו הקטנה פטור, ולא עוד אלא אחרים שחבלו בחייבים שאחרים ליתן לאביה. וואס רעדט מען דארט? וואס רעדט יענע ברייתא? די ברייתא וואס איז מחלק, ער זאגט אזוי, פאר א גדול דארפסטו צאלן, א קטן לייגן אין א trust, און א מיידל ביסטו פטור. ווער רעדט מען דארט? באין סמוכים על שולחנו? איז אויס דא א טאטע וואס דארף זי עסן? איך פארשטיי נישט. זי איז אינו סמוך על שולחנו. פארוואס געבט מען פאר די טאטע די די פארוואס די פארוואס איז פארוואס איז די טאטע פטור פון געבן פאר זיין טאכטער די שבת? זי ארבעט דאך פאר זיך, זי ארבעט, ער האלט איר נישט אויס, וואס דארף זי עסן? דארף שטארבן? לדידה בעי למותא ולדידה בעי מזוני, זי דארף דאך עסן. ואפילו למאן דאמר יכול הרב לימא לעבד עשה עמי ואיני זנך, אז א אדון קען זאגן פאר זיין עבד, דו ארבעט אבער איך גיי דיך נישט צאלן, הני מילי בעבד כנעני דאמר ליה עביד עבידתא כולי יומא, ארבעט פאר מיך ולאורתא ביינאכט, זיל שכר ואכול, גיי שאף דיך גיי עסן די garbage, גיי קלאפ אויף טירן. אבל עבד עברי, דכתב רחמנא כי טוב לו עמך עמך במאכל עמך במשתה, אז א עבד עברי איז נישט דא אזא option, דו קענסט נישט זאגן פאר עבד, ממה נפשך, קענסט אים זאגן ארבעט פאר דיך און עס אליין און איך גיי דיך נישט געבן, דאס קענסטו יא זאגן. און ממילא א טאכטער די זעלבע זאך, קענסטו זאגן ארבעט פאר זיך און און עס אליין, אבער צו זאגן אז זאלסט ארבעטן פאר מיך און און איך גיב דיך נישט. און איך געב דיר, קענסט נישט האבן ביידע וועגן, לא כל שכן בתו. יא? איז זיכער בתו איז אזוי ווי עבד עברי אז דו האסט נישט קיין option פון אים זאגן גיי הענג דיך, און ממילא דא אויך, וואס איז, נאכאמאל לאמיר קלאר מאכן, אונז האבן געהאט צוויי ברייתות, איין ברייתא זאגט אז בנו גדול איז איז דארף מען צאלן, קטן דארף מען לייגן אין א trust, א מיידל גארנישט. איז האט מען איינגעזעצט די ברייתא פארוואס דארף מען צאלן פאר בנו גדול ווייל איז אינו סמוך על שולחנו, איז אויב די זון איז אינו סמוך על שולחנו איז די טאכטער אויך אינו סמוך על שולחנו, אויב די טאכטער איז אינו סמוך על שולחנו פארוואס זאל די טאטע נישט דארפן געבן שבת שבת פאר זיין אייגענע טאכטער? באמבע קשיא, זאגט די גמרא, כדאמר רבא בריה דרב עולא לא נצרכה אלא להעדפה, הכא נמי לא נצרכה אלא להעדפה, מען רעדט אז די טאכטער מאכט מער געלט ווי זי עסט, איז דעמאלטס אין אזא case אין אזא case איז די איבעריגע געלט גייט צו די טאטע. אזוי איז די הלכה. די איבעריגע געלט גייט צו די טאטע, און ממילא דא אין די case דארף די טאטע איר נישט צאלן שבת. ווייל ווייל די מינוט אויף די איבעריגע חלק דארף ער איר נישט צאלן קיין שבת. אין הכי נמי. די די ער דארף איר נישט צאלן איר גאנצע שבת. מיינט אזוי, ער האט איר למעשה שבת געווען ממלאכתה, איז יעצט נארמאל האט זי געמאכט טויזנט דאלער א וואך, און יעצט מאכט זי נישט טויזנט דאלער א וואך, אבער למעשה דריי הונדערט דאלער דארף ער איר נישט צאלן, זיבן הונדערט דאלער דארף ער איר געבן, אבער די דריי הונדערט דאלער דארף ער איר נישט געבן ווייל די דריי הונדערט דאלער גייט צו אים, ווייל דאס איז מער ווי איר expenses. פיין, זאגט די גמרא במאי אוקימתא לבתרייתא, וויאזוי האט מען איינגעזעצט די צווייטע ברייתא בסמוכים על שולחנו, אז פארוואס איז די טאטע פטור, ווייל סמוכים על שולחנו, גדולים איז גדולים יתן להם מיד, קטנים יעשה להם סגולה, אויב איינער אנדערש איז מזיק, יא וואס שטייט דארט? לאמיר צוריק גיין צו די צווייטע ברייתא, ורמינהי ווי איז עס? חבורה מנוסה של אחרים, אה, איז אויב ס'איז סמוכים על שולחנו, איז פארוואס זאל מען עס געבן פאר די פאר די טאטע, זאל מען עס געבן פאר די מענטשן, פארוואס זאל מען עס געבן פאר זיי אליין, יא קוק אין די אין די גלייך ורמינהי, החוב בבנים ובנותיו של אחרים גדולים יתן להם מיד, יתן להם? פארוואס להם? זיי זענען דאך סמוך על שולחן אביהם, געב עס פאר די טאטע. פארשטייסט די קשיא? זאגט די גמרא, אמרי, וואס גייסטו זאגן? ניין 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 דאס איז א דין וואס איז specific, עס האט נישט מיט דעם, ניין זיי ארבעטן נישט דא, meaning, זענען סמוך על שולחן אביהם, דארט איז געווען א תירוץ פאר איינער וואס איז נישט סמוך על שולחנו, וואס וואס ווילסטו דא ענטפערן? נישט קיין שייכות. דא רעדט מען פון קינדער וואס זענען סמוך על שולחן אביהם, און די די טענה איז אנשטאט זיי געבן די געלט, געב די גאנצע געלט פאר די טאטע. זיי ארבעטן דאך anyway פאר די, meaning לכאורה ארבעטן זיי פאר די טאטע anyway אויב זיי ארבעטן, און ממילא זאל אלעס גיין צו די טאטע. זאגט די גמרא, די טאטע דארף עס נישט. כי קא קפיד, ווען איז די טאטע מקפיד? דקא חסר במידי דקא חסר במידי. אבער דאתי מעלמא לא קפיד. די טאטע איז מקפיד אז אז ער וויל נישט אליין צאלן געלט. meaning אזוי, ווען ער צעמזיק'ט זיינע קינדער וואס זענען סמוך על שולחנו, זאגט ער אים איך האלט דיך אויס, איז איך האלט דיך אויס שיק מיך נישט קיין bills. אבער אויב איז וועגן דעם איז ער מקפיד אויף די געלט ער וויל נישט צאלן. אבער אויב זיי באקומען געלט פון אנדערע פלעצער, ער דארף עס נישט האבן, זאלן זיי עס האלטן, ער דארף עס נישט, ממילא קענסטו אים זאגן עס האלטן, זאג מיר עס איז נישט אמת. וואו די הלכה איז אז איינער וואס איז סמוך על שולחן אביו ומציאה דמעלמא קאתי, ער טרעפט א מציאה וקפיד. און זעסט די הלכה איז אז ס'גייט צו די טאטע. זעסט די טאטע איז יא מקפיד? זאגט די גמרא ניין, אמרי רווחא דקאתי ליה מעלמא ולית להו צערא דגופייהו בגווה קפיד. אז אויב זיי מאכן געלט אין די וועלט אריין און ס'האט זיי גארנישט וויי געטון איז בסדר, דו עסט ביי מיך עסטו מיך עס געבן. אבער אויב די ריווח וואס דו באקומסט דא איז ווייל דו ביסט אדורך pain איז לאט דיך, אבער חבלה דאית ליה צערא דגופייהו מעלמא קאתי להו און ער דארף נישט צאלן פאר דעם, איינער אנדערש צאלט פאר דעם איז גוט לא קפיד. זאג מיר והתם דאית להו צערא דגופא ומעלמא קאתי ליה וקא קפיד, וואס הייסט והתם? אין די case ווי ווי עס ווי עס אינו סמוך על שולחנו, יא, והתם דאית ליה צערא מעלמא קאתי וקא קפיד. דארט ווי עס יא וואס זענען אינו סמוך על שולחנו, וואס איז די זעלבע זאך, פארוואס דארט זעסטו אז אז מען דארף יא געבן אז ביי אינו סמוך על שולחנו, נאכאמאל, ניין, דארף מען געבן פאר די מענטש אליין, איין מינוט, נאר איין מינוט, והתם דאית לה צערא דגופא, ומעלמא קאתי לה, וואס רעדט מען ביי א טאכטער? איין מינוט והתם? כ'הער נישט. ביי א קטנה? ביי א קטנה. זעסט אז ס'גייט יא צו די טאטע, וואס שטייט דארט אין די ברייתא ביי קטנה? שטייט נישט, ווי ווי רמיני? בנות של אחרים גדולים מיט מיד קטנים אז נמס גיל בנים של פוטר ניין שטייט נישט. איך ווייס נישט, איין מינוט לאמיר זען, התם. וואס אחרים שחבלו בה, איך פאר. אימא סיפא, אה, די סיפא וואס זאגט החובל בבתו הקטנה פטור ולא עוד אלא אחרים שחבלו בה חייבין, אה זייער גוט, איז מען דארף געבן פאר די טאטע, איז פארוואס די קטנה, לכאורה האסט דאך מיך יעצט געזאגט אז אחרים שחבלו, וואס האסטו מיר יעצט געזאגט אז אז געלט וואס קומט פון די גאס, וואס די טאטע נישט דארף נישט אליין צאלן, ניין, געלט וואס קומט פון די גאס meaning די טאטע דארף נישט צאלן פאר דעם, און די קינד האט מיטגעמאכט pain, איז דעמאלטס די הלכה די טאטע נישט מקפיד, אויב אזוי פארוואס ביי א מיידל איז ער יא מקפיד? ולא עוד, יא אזוי געשטאנען אז וואס? אז ס'שטייט דקתני ולא עוד אלא יא דארף מען דאך געבן צו די טאטעס פארוואס? אמרי, געוואלדיגע ריזיגע יסוד, באמת מ'דארף איינ'חזר'ן די יסוד, התם, שלמה הער די יסוד, זאג די יסוד. אז וואס? התם, דגברא קפדן הוא. דער, דו ברענגסט מיך א ראיה פון יענעם דארט? יענער איז א שלעכטער מענטש, א קפדן. וויאזוי ווייסטו ער איז א קפדן? דא איינס מיך מה שכנו. ער האלט דאך נישט אויס זיינע אייגענע קינדער. איז ממילא אפילו במידי דאית ליה מעלמא קפיד. איינער וואס איז מקפיד אויף זיין געלט, עד ער האלט נישט אויס זיינע קינדער, אזא מענטש ער איז מקפיד אויף אלעס. איז הכא דלאו גברא קפדן סמיך על שולחנו, כי קא קפיד ממתא דקא חסר ליה, במידי דאית ליה מעלמא לא קפיד. איז א גרויסע יסוד, זאגט איינער וואס וואס אויף זיינע אייגענע קינדער האלט א דין וחשבון אויף יעדע דאלער, איז וועגן דעם אפילו זיי מאכן געלט מעלמא, גייט ער וועלן האבן די געלט די cut, אפילו איינער סומך על שולחנו. טראכט אריין, ס'איז בעצם פונקט פארקערט, יא מיין איך אזוי, נישט נאר ער געבט נישט זיינע קינדער געלט, נאר ער וויל האבן געלט אויכעט. דער מענטש. ס'איז זייער פשוט, איך זאג, עס איז א מורא'דיגע נקודה אבער, מ'דארף עומד זיין אויף דעם. סוף כל סוף, דער מענטש וואס איז סומך על שולחנו, ער צאלט, ער, יא, אבער ער סיי ער צאלט, און סיי ער לאזט די קינדער האלטן זייער געלט אויכעט. מ'זעט עס יעדן טאג, ס'איז מורא'דיג. ס'איז מורא'דיג. מאי סגולה? וואס מיינט א סגולה? רב חסדא אמר ספר תורה. דו קויף א ספר תורה ווייל דעם איז קרן קרן קיימת בעולם הזה, ווער דאס איז געבט פירות א גאנץ לעבן. רבה בר בר אמר דיקלא, אזוי די הלכה, זעט זיך אויס נישט געווען אזוי idealistic, עס איז דאס דיקלא, דאכל מיניה תמרי, עס קויפן א דעקל וואס איז דא אין דעם וואס וועט געבן פירות, און ממילא איז דא יעצט שוין א דעקל, און דאס דאס וועט אים בלייבן אייביג דאס, אוי וויי מ'דארף גיין. ווי אמאל אמר ריש לקיש זכתה תורה לעבוד לשבח נירים בלבד, ורבי יוחנן אמר אפילו פציעה גייט פאר די טאטע. זאגט מיר פציעה סלקא דעתך? אז ער קען אים אנשמייסן די קינד, ער קען אים, ער האט א רעכט צו צו וויי טון זיין אייגענע קינד, איז אפילו פציעה, פציעה איז אפילו רבי אלעזר לא קמיבעיא ליה אלא חבלה דאפחתיה מכספה, די גאנצע שאלה איז נאר געווען אויף אויף א חבלה אז היות דו האסט אים ווייניגער געמאכט די value און ממילא האסטו אים שאדן געמאכט ווייל ער קען אים נישט פארקויפן, אבל פציעה דלא אפחתיה מכספה לא קמיבעיא ליה, איז קיינמאל נישט געווען קיין שאלה אז אויב איינער האט געמאכט א פציעה וואס מאכט נישט ווייניגער אין די value. איז איז דאס קיינמאל נישט געווען קיין שאלה, אבער רבי יוסי בר חנינא שפצעה בפניה ואפחתה מכספה, אז די פציעה די בובו וואס מ'האט געמאכט א בו, נאכאמאל די גאנצע שאלה איז נאר געווען א חבלה, וואס איז א חבלה איז דא א צד פון זאגן ס'גייט צו די טאטע ווייל די טאטע דא האט פארלוירן געלט ווייל ער קען שוין נישט פארקויפן יעצט, אדער ער פארקויפט פאר ווייניגער ממילא דארפסטו געבן פאר די טאטע, למעשה רב רב האט געזאגט אז די הלכה איז אז א חבלה גייט פאר די טאכטער, אבער כמובן די בעיא איז געווען אויף א חבלה, אבער פאר א בובו וואס בעצם דאס מאכט נישט ווייניגער ווערט אין value קיינמאל נישט געווען קיין איבעיא, לכאורה די ווייטון די טאכטער וואלט זיכער געדארפט גיין צו די טאכטער אליין, זאגט מיר ניין מען רעדט פון מאכן אזא, איינער האט איר געמאכט אזא פציעה וואס אויף איר פנים, וואס יעצט זי האט איר א ווייניגער value אין די market אויכעט, ווייל למעשה דעמאלטס אויך ס'האט געהאט צוטון מיט שידוכים, מ'האט פארקויפט צו איינעם וואס ער האט געקענט איר מייעד זיין, בקיצור מ'קען איר שוין נישט פארקויפן, און ממילא אין אזא case אפילו א פציעה גייט פאר די טאטע, קומט אויס א מחלוקת ר' יוחנן און רב ווי די געלט פון די חמשה דברים גייט, צו ס'גייט פאר די טאטע אדער צו ס'גייט פאר די טאכטער אליין, די הלכה ווי ר' יוחנן אז ס'גייט פאר די טאטע.